Alright, so this is a demonstration on how to do both smooth and rough blending with oil pastel. Buenos días, esta es una demostración en cómo podemos hacer una mezcla suave con crayones con colores pastel. So just like with colored pencils, you're actually going to start with the lightest colors first. Así como lo hacemos con los colores normales, vamos a empezar con el color más suave, en este caso el crayón más suave primero. So basically, I'm going to kind of do a little Van Gogh Starry Night here to do rough blending, and I'm just going to start with this bright yellow here. En este momento voy a empezar haciendo esta simulación de esta obra de Van Gogh con el color primero, con el color amarillo del primer crayón, como vemos acá. So with oil pastels, it's very important that you have a layer of oil pastel under everything that you do to establish a base tone. Es muy importante que cuando usamos los tonos pastel al óleo tengamos una base con cada color y cada tono que vamos a usar. Now with Impressionism, you don't need to blend smoothly all the time. You can let marks exist on the surface because you want it to ultimately look like that impressionistic paint stroke. En este caso, cuando usamos la técnica del impresionismo, no necesita que eliminemos por completo o que queden las diferentes marcas suaves. Podemos dejarlas así como estamos viendo acá, más fuertes. El impresionismo no necesita que queden tan mezcladas. So as you can see, I've got this bright yellow kind of star form here in the middle, and then I've kind of gone around it with this orange. Van Gogh Starry Night is obviously blue and black, but I'm doing red and orange in this case. So now that I've got the orange in there, I'm going to bring red in. Ahorita lo que estoy haciendo es simulando la estrella de Van Gogh. No estoy utilizando los mismos colores que él utilizó, estoy utilizando naranja, amarillo y ahorita voy a utilizar el tono pastel al óleo rojo. And if you wanted it to be a little bit of a smoother blend, you could bring in white too to make that really bright. Si quieres hacer una pintura mucho más suave, puedes utilizar el crayón de color blanco, así como estoy haciendo acá, para que se vea mucho más iluminado. Okay, so what I've got now is I've got some blue and some black, and I'm actually going to go ahead and do the Van Gogh Starry Night kind of feel to it. And as you can see, where the blue overlaps the yellow, it kind of turns green, which you'll see a little bit in Van Gogh Starry Night. But ahorita lo que estoy haciendo es utilizar este color azul ya para darle un toque más al estilo de Van Gogh. Y como pueden ver, cuando utilizo el azul sobre el otro color, se va a convertir en un verde. Cuando se superposiciona, se convierte en verde. Alright, so now that I got the blue, I'm going to bring in some black here on the edge. Ahorita en el borde le voy a agregar un poco de color negro. If you wanted to, you could even bring the white out now to kind of create those painterly strokes that Van Gogh did. Or Y things like that. vamos a utilizar el crayón blanco para darle esos toques, estos pincelazos que Van Gogh también utilizó en su pintura. Alright, so let's talk about smooth blending now. I'm going to do basically an area of like Caucasian skin tone here, but I'll also show you how to darken it up if you wanted to. Let's start out with a base, this kind of peachy beige color. Ahorita vamos a comenzar a hablar más sobre la mezcla de colores y voy a comenzar con esta base de color piel, de color beige suave. Now, if I were to do like a shadow, I would start out with kind of a brown here and work it in, kind of letting my
hand skate across the surface here so it barely touches and kind of blends in there. Ahorita para darle una sombra voy a utilizar un tono café para que se puedan mezclar los dos tonos de una forma suave. Now I'm making little circle motions here to blend that out so it's not quite so brown. Estoy haciendo movimientos circulares con la mano y el primer tono que utilicé para que no se vea tan café y tan oscuro el segundo color. And we can bring in a little bit of pink as well to warm up the skin tone a little bit. Vamos a utilizar un tono rosado para darle un poco más de color al color de la piel. Alright, now what I'm going to do is I'm going to use a little bit of white. Estoy utilizando un tono blanco To add a little bit of highlight to the top here. para añadir y resaltar más la parte superior de la imagen. And some people like to use their finger to blend with, and you can do that if you'd like. Algunas personas prefieren utilizar el dedo para mezclar, también es una opción que tienen. I'm going to use a little tiny bit of black to kind of give that a little bit of a shadow, a little bit of a push. Y puedo usar un poco de negro para darle un toque de sombra al final. Alright, so that's how you would do smooth blending with oil pastel there. Y así puedes hacer una mezcla suave con tonos y crayones pastel al óleo.